Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Хаттар ду хӀокхуьнан, хӀокху цхьана хаттарехь маситта а хаттар ду хӀокхуьнан, царна жоп лур ду вай. Зудаберана марха кхабар маца шо кхаьчча тӀедужу аьлла ду хӀара дуьххьарлера долуш долу хаттар. Бер жима долуш дуьйна, зудабер хуьлийла иза я божабер хуьлийла иза, марха кхаба марздан, ламаз дайта цаьрга иза дена а, нанна а тӀехь ду жима долуш дуьйна. Амма уьш 15 шаре бевлча, царна фарз хуьлий тӀедужуш ду иза. Цул тӀаьхьа хоьтту хӀокхо, и дисина долуш долу марханаш а, ламазаш а ца дина долу. Царна хӀун дан деза аьлла ду хӀокхуьнан хаттар. И дисина долуш долу ламазаш а, дисина марханаш а, марханаш тӀекхаба а деза, ламазаш а тӀедан а деза. 15-ра ваьллачул тӀаьхьа дисина долуш дерш. Юха а хоьтту хӀокхо и корта лозуш, корта хьийзаш хилча, марха кхаьбна ца хилча, хӀун дан деза ша аьлла ду-кх хӀокхуьнан хӀара хаттар. И корта лазар сов болуш хилча шен, марха долчу хенахь. Стаг мацвелча, корта лазар и массарна а хуьлуш хӀума ду. Делахь марха а ца кхабалуш, корта хьан лаза болуш белахь, юха хьайна гӀоле хиллачу хенахь, и айхьа дитина долуш долу марха тӀекхобур ду-кх ахь. Валлаху аӀлам, дика хууш верг АллахӀ ву.